Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, yaz ayına yakışan bir tarifle sizlerleyim. Sarımsaklı yoğurtlu pazı yatağın üzerinde bulgur köftesiyle hemen buyurun yapım aşamasına geçelim. Bulgur köftemiz için 2 su bardağı ince köftelik bulgurum, 1 çay bardağına yakın, bir parmak kadar eksik irmiğim var arkadaşlar. Birazcık da tuzum var. Hemen şimdi ilk önce bulgurlarımı derin kaseme ekliyorum. Bir çay bardağına bir parmak eksik irmiğimi ve tuzumu da ekledikten sonra kaşık yardımıyla karıştıracağım ve üzerine kaynar sıcak suyumu da ekleyeceğim. Yaklaşık 2 su bardağı kadar sıcak kaynar su ekleyeceğim arkadaşlar. Bazen bulgurunuza göre değişebilir ama 2 su bardağı sıcak su bana yeterli geldi. Şimdi hemen biraz karıştırıyorum. Ve üzerine ben kapak kapatacağım. Gerekirse streç filmle de kapatabilirsiniz. Bulgurum şişene kadar dinlenmeye kenarda bırakacağım. Bulgurum şişti arkadaşlar. Hemen şimdi kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Biraz da soğuttum bulgurumu ki içine yumurta eklediğim için daha rahat yoğurmam açısından. Bir adet yumurta, bir tatlı kaşığına yakın pul biber ekledim. Bir tatlı kaşığına yakın kimyon da ekledim. Kimyon çok yakışıyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Pul biberim çok acı olduğu için biraz az kullandım. Siz biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Unu eklemeden önce bu şekilde güzelce bulgurumu harmanlıyorum. Unumu şimdi yoğurduğum köfte harcıma ekliyorum. Bulgur köfteme 2,5 yemek kaşığı kadar un ekleyeceğim. Çok az yani suyu da birer yemek kaşığı kadar ekliyorum. Çok fazla cıvık olmaması için hamurumun tam kıvamlı olması için suyu toplamda yarım çay bardağına bir tık az kullandım arkadaşlar. Çok fazla kullanmadım. Hamurumun kıvamına bakmak için elime bir parça alıyorum. Yuvarlıyorum arkadaşlar bu şekilde. Eğer güzel parçalanmadan şekil oluyorsa olmuş demektir. Biraz bir iki dakika daha yoğuracağım. Ve hemen şekilleme işlemini gerçekleştireceğim. Evet, artık hamurum olduğu için ben minik parçalar aldım. İkili halde bu şekilde avucumun içinde gördüğünüz gibi yuvarlıyorum. İsterseniz daha minik yapabilir veya daha büyük yapabilirsiniz. Veya bu şekilde uzunlamasına da yapabilirsiniz ama yuvarlak daha çok yakışıyor. Bu şekilde de yapıyorum ben. Çok güzel oluyor. Tercih sizin artık arkadaşlar. Hangi şekilde yapmak isterseniz köftelerinizi yapabilirsiniz. Şimdi köftelerimin hamuru bitene kadar yuvarlama işlemini gerçekleştireceğim. İster tekli olarak ister benim gibi ikili olarak avucunuzun içinde yuvarlayabilirsiniz. İkili yuvarlayınca biraz daha bu işlem çabuk bitmiş oluyor. En öğretici kısmı da bu olsa da köftelerimi yuvarlama işlemi bitti. Arada ellerimi ıslatarak köftelerimi yuvarladım. Şimdi hemen suyumu kaynatacağım ve köftelerimi pişirmeye başlayacağım. Suyumu tencereme aldım arkadaşlar. Üzerine birazcık tatlı kaşığıyla tuz ekliyorum. Ben turşuluk kaya tuzu ekleyeceğim ki köftelerin daha güzel dağılmadan pişmesi için. Sizler de turşuluk tuzu veya normal tuzla da pişirebilirsiniz. Kaynayan suyuma elimle yavaş yavaş köftelerimi ekliyorum. Sadece bir kere karıştıracağım köftemi. Zarar görmemesi için çok karıştırmıyorum. Bu arada suyum fazla geldiği için birazını döktüm arkadaşlar kaynar suyumu. Daha rahat ve çabuk pişmesi için. Evet, bir tane tadına baktım. Pişmiş olan bulgur köftelerimi hemen servis tabağına alıyorum. Bulgur köftemin alt tabanı için pazımı servis tabağına aldım. Benim derin dondurucuda daha önce olduğu için onu kullanmak istedim. Siz 2 demet pazıyı ince ince doğrayıp güzel yıkadıktan sonra haşladıktan sonra suyunu sıkıp o şekilde yapabilirsiniz. Ben de derin dondurucudan çıkarınca da suyunu sıktım yine arkadaşlar. Şimdi yoğurdumun katı tarafından kaseme aldım. İçine de 3 diş sarımsak, biraz da tuz ekleyeceğim. Pazımda tuz olmadığı için. Süzme yoğurtla da yapabilirsiniz ama yoğurdun katı kısmıyla da gayet güzel oluyor. Sarımsak yoğurdumu güzelce karıştırıyorum. Pazı yerine ıspanak, semizotu da çok yakışıyor veya közlenmiş patlıcanla da yapıyorum. O şekilde de çok güzel oluyor. Siz hangi sebzeyle de yapmak isterseniz onunla da yapabilirsiniz. Pazıyla sarımsaklı yoğurdumu güzelce karıştırıyorum arkadaşlar bütünlenmesi için. Bu şekilde birazcık buzdolabında kaldıracağım. Bulgur köftem hazır olana kadar.
soğuması için. Şu anda da zaten yeterince soğuk. Sarımsaklı yoğurtla karıştırdığım pazımı buzdolabına soğumaya kaldırıyorum. Bulgur köfte sosum için yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı tavama aldım. Bir tatlı kaşığı domates, bir tatlı kaşığı biber salçamı da tavama ekliyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuracağım. İçine 3 diş ezilmiş sarımsak ekliyorum. Daha bol da ekleyebilirsiniz arkadaşlar sarımsağınızı. Benim sarımsaklarım biraz büyüktü. Sarımsağımın kokusu çıkana kadar da bu şekilde kavuracağım. İçine yarım çay bardağına yakın su ekleyeceğim ve o şekilde de biraz pişireceğim. Salçanın bütünlenmesi için yarım çay bardağı kadar suyumu da ekliyorum. Suyu ekledikten sonra da güzelce karıştıracağım. Biraz kaynadıktan sonra hemen domates sosumu ekliyorum. Ben kışlık hazırlamış olduğum domates sosumu kullanacağım. Siz 4 adet domates rendesi de kullanabilirsiniz. Tuzumu da ekliyorum. Ve karıştırdıktan sonra biraz domates sosumun da şöyle bir iki taşım kaynadıktan sonra hemen köftelerimi de ekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde köftelerimi güzelce harmanlıyorum. Domates sosuyla. Bulgur köftesiyle domatesli sosumu 1-2 dakika bu şekilde ocağımın üzerinde tutacağım. Fazla pişirmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle tavamı da güzelce sallıyorum. Evet, gördüğünüz gibi birazcık domates sosum kaynamaya başladı. Hemen karıştırıyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. Baharat da eklemedim başka. Şimdi bulgur köftemin alt tabanı için servis tabağıma pazılı yoğurdumu aldım. Ortasını da çukur haline getiriyorum ki bulgur köftemi güzelce yerleştirebileyim diye. Bulgur köftemi de pazının ortasına bu şekilde servis yapıyorum. Siz yuvarlak tabakta da yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde verebilirsiniz. Ben bu şekilde istedim. Evet arkadaşlar, bulgur köftemiz servise hazır. Bunu salata niyetine, misafirlerinize, çay saatlerinize, akşam yemeklerinde çok yakışacak bir lezzet. Buna sadece salata bile denmez arkadaşlar. Başlı başına ana yemek sayılır. At tabanındaki pazılı karışım soğuk tam bir yaz yemeği diyebilirim. Şimdi sizler için tadına bakıyorum. Bu güzel lezzeti mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.